edisyon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Bueno, Diyos marhay na hapon. Ingat, medyo nagduduro-dalugdog asin makusog ang uran sa nagkaperang lugar. Ang pagrespeto may giraray sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia urog po so nagdiretso na magdangog na po digdi na sa programang Bicol Target. Kasabay dyan ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon and ang paglaom na ipagpadagos niya to ang panarig asin pangadyi sa mahal na amang Diyos. Magkaralampasan tanaan gabos na pinaghampang niya tong kadifisilan sa pagbuhay. Ipadagos niya to ang panarigasin pakimaherak sa mahal na Diyos. Kumusta na po ang sa tuyang mga evacuees sa man iba-ibang evacuation centers? So data na pinahiling sa kuya ni Dr. Cedric Daep kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, may nahihiling June na medyo nagkukulpa ang aktibidad kan bulkan mayon. And so, kumbaga hurug-hudog, puwersa na hali sa irarom kan bulkan mayon, dai mi na itaas. Gusto sabihin, steady sa ng permi, kaya dai nakakatipon panin puwersa, tanganing pumugawak iyan na bulkan mayon, ano? Kaya arog sa nakaanbaga ang sitwasyon kan dalagan niya, ano? Yan. Sige tabi, ano daw lamang magparamdam kung igwaman ni nagdadangog na dyan. Nagbimerienda siguro ka mo. Nag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kod alas 5 nin hapon, Bicol Target. Sige na tabi, paramdam lamang 0961-759-0888 Smart and 0926-0156020 sa Globe. Pasabot sana na andito po kami, nanginginig. Nagdadangog yan. Sa tuya na po yan, nadakulaon po asin hararom na orgulyo. Kusog buot na magpadagos kang programa. Katuwang tadyan si Padingal, kumpadreng Jomar, siyempre sa panginot kan sa muyang chief reporter, kumpadreng Jimmy Nasalita. Ans Galero and Joshua Bino, Henry Mata sa Manibela, ansa mo yung mata dyan sa kalsada, June Napolis dyan po sa Control Technical, yaon man ang samuyang Chief Tech Ramir sa newsroom, siyempre.
Adagos dyan ang pag-antabay kan istorya si sumada po yan lalong-lalo na po sumay epekto kan sa tuyang o kaya na mga istorya sa tuyang pagbuhay-buhay bilang individual asin Nasyon Pilipinas. News Director Mardela katabang dyan an sa iyang mga angels. Angel Mustaza, Jan Matthew Balyaran, yaon man si Nicole and Gloriani. Si Jimos Barrios dyan sa yan na nababasa nindo sa Facebook ha, yung sa muyang mga news dyan. Si Jimos Barrios katabang dyan, si Tresia Marilitana, siyempre si Richard Astor, sagkod yan na IT, tanganing madangog manasin mahilingan sa muyang broadcast worldwide netwide. Ako po si Pio Fernandez, good afternoon. Haloy-haloy naman agad kitang day nakakakaong kaining champurado. Familia uy with matching Jim's coffee. Siram ka yan, And sain pangunyanan may champurado na mainit-init pa baga. So, ka merienda barang kita Sain daw ni Gwakaan. Kay ito may nag-text sa sako. O dyan da sa may PNR sa likod kan dating kunyan. Stasyon kang tren. Digdi sa PNR site. Goda dyan yung nagpapabakal ng champurado. Si Ramon yan champurado. Sabi kan sa tuyang paradangog with matching Jim's coffee. Yung familia. Uy. Yan. Good afternoon. Yan. Full volume dasin daw. Magagaba na daang kisami kasur. Diyan sa Barangay Otso, Bagong Bayan. Good afternoon sa Indo. Makusugo na full volume. Good afternoon. And siyempre si Madam Merly Caceres yaon man. Good afternoon Madam Merly Caceres diyan sa EM sa tahian po sa likod kan Divine, si Ate Ems asin si Ate Vane ba ito o Vane basta yan si Ate Bane siguro yan si Ate M sa tahian sa likod kan Divine sa Purok Uno kan Busay. Maray na hapon man nagmimerienda sina din pinakrong batag tapos mainito na kape. Sige siram sa natabi Migong King Reginaldo maray na hapon tabi sa imo man dyan sa Bangkerohan Elementary, sa Bangkirohan Elementary School. Sa Bangkirohan, good afternoon, amigong King Reginaldo. Yan, ready. Sa tuyang news team, nakabalandran mga pag-aaran dyan. Naghahalatkan sa tuyang sinyal na mailaugnan mga reports. Kumpadreng Al, kasamang Al, kumusta ang kalagayan? Yes, ayos lang kasamang Pio. Sana all na mga local government units magkaigwa naman in community college. Iyan ang pikamawot ni board member Attorney Melissa Badesar Medilia pagkatapos manotaran na dakulaon talagang tabang sa mga magurang asin mga estudyantes ang mga community college lalo pa ngunya na nagkaka-tripon o kaya talagang naghihibog ang mga estudyantes na tapos na sa high school asin gustong maglaog ng kolehiyo. Kunya na hapon may committee meeting si Abadesa bilang chairman kan Committee on Laws sa mga taga Pulangi Community College sa panginot ni Administrator Madam Rose Varquez asin ang LGU Pulangi para pagpurunan. Yawan naman si Sanggunian Secretary Boboy Samaybay. Si Boboy, yung sekretaryo to di Sanggunian. Sekretary niyan. Napagpurunan ang manungod sa mga organizational plan o charter na bigapod sa Pulangi Community College. Daiman inahiling na problema ang sangguniang panlawigan manungod sa legalidad kan ordinansa dahil nasa puder iyan kan lambang LGU lalo ang Pulangi. Importante sana iyo ang maray na koordinasyon
entry kan administrasyon kan Pulangi Community College asin an LGU Pulangi. Sarong dakula lang na orgulyo na nanotaran kan komite na digdi pa lang sa Albay, ini ang pinakainot na community college Aha. kung saan sa Albay, kundi sa bilog na Eastern Luzon. Pulangi Community College. Oo. Ara mo, kumpadring al. Talagang dangog-dangog ko na ang kaito kan sarabay-sabay man nga ni kita pagadyan sa field, ano? Oo, Nadadangog ko. 1968. Nadadangog ko na Pulangi Community College. Oo, 1968 pala ni-crear. Sige. Oo, na pinagpursige ni kaito. Mhm. Kan ama pa ni Congressman Joey Salceda. Si Chujes na Salceda, Jesus Salceda. Manta ito. Yun Iyan. nag-initial ka ni Mhm. na mangyari iyan na community, Pulangi Community College. Asin sa ngunyan, Mhm. papakinabangan in Maray. Imagine sa informasyon ni Madam Navarquez, kulang-kulang 4,000 Na. ang mga estudyante na naakomodar kayo ni Yes. kada taon Mhm. sa kurso, duang kurso ang concentration ninda, Mhm. education and agriculture. Yan, you can just imagine, kumpadring Al, ang naitanom na knowledge as in wisdom sa mga Yes. estudyante taon-taon na nag-eskwela dyan sa community college ng Kampulangi. Sa sa napalan mga taga-Albay na nagikirinabang kayo ni. Mhm. May haraling pang Gamsur, may haling Masbate, Iyo. Samar. Because Iba of naman its because of its strategic location. Yes, iba pa nga ni daw ng mga estudyanteng taga Davao. Davao. Nag-eskwela digdi para maukudan sa naan kursong agriculture. Yan ang sinasabi. Na in demand ko niya ng agriculture, kundi ani ba, abo, baga mag-eskwela ka ng agriculture. Ara mo kay ito mga panahon, kumpadre, ang piga para propagar baga paano kan mga nagkairnot, dahil ka mo nini mag-arog sa mo, nonoy, na para uma, pagtios mala pa yung pagkaon ta, perming kamuti, di iso na tanong sa isip ka na hubines. Kaya napasalalo ko sa direksyon mo, yan, mahalo ng bagas. Nya, Hindi mo ga, basta. Nata nagmahal sa bagas. Ata na ko. Dahil sa mga aking nyan, dahil naman tinuruan kang pag-uma, kang pagtanong. Wala na, oo. Wala na. Sige. Maray sa computer data. Sakta na daw ang computer. Sabi nga kan mag-iba, sibaan na computer mo. Anyway, Sige. Pulangi Community College pala. Paginaangon niya na iguana sindaki 60 million na savings. Uyogon mo an. Ara mo, Oo. pinagpura-pursigi managad ka ito panahon ni dating alkalde Jess Salceda. Yan. So ama ni Congressman Joey, ama man kan mayor ngunyan kang Pulangi. Si Adrian na Salceda talagang idiniretso yan eh. Oh. Yes. Sige. 60 million ang savings sinda, kaya dahil naman da masyado nag-aasa sa gobyerno lokal kang Pulangi. Mhm. Ano nga estudyante pati, libre ang tuition. Ugod mo an. Kaya Pati miscellaneous. pati miscellaneous. Aba Tapos sinasabi. na pala ninitan ikaw sindang pikapod na hindi ka man ko sumaran. Basta funded na ka national government. Yan. Iguaning ipigda-download pa ano dyan na pundo, ipipaagi sa CHED yata. Sa Yes. Commission on Higher Education, nasisakob na yan na miscellaneous. Talagang mapapasana all ka. Na iguaning mga community college na arog na kaining estabilisado ng haloy. Education and agriculture ang course dyan. Kaya sabi nga ni Board Member Abadesa, kung day makatapos ang estudyante ngo niyan, bako na sala ta. Yan. So kung ka na sa nata, imagine mo libre na dyan ang tuition, libre ang miscellaneous. Ang Nako. kay po, sa nasupuro pamasahe. Iyon na nga ni. Nasa magurang naman iyan. Yan. Oho. Kaya yan, ang reaksyon, sana all. Yan, Anyway, ngunyan, ang mga LGU sige sa Albay, pasaro-saro naman baga nagpupundar kay community college. In fact, tingnan sa Legazpi. Iyo. Upo na naman sa community college diyan sa Buyuan. Sunod na sa Taysan. Sana all, sa LGUs, iyo yan ang pigapangarap man. Saan sa kunyang palawigan na mangyari sa mga masunod pang panahon. That's good. Sige.
Yes, pwede yan ang informasyon natin sa Kapitolyo. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadring Al, sa mga dagdag pang istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial Community College, yan, Pulangi Community College. Alo yun na June, ano, di ba si June na pulis sa kuyang ko angkor is from Pulangi. Alo yun na Pulangi Community College. You can just imagine, June, unquantifiable itong wisdom as in knowledge na naibalyo na sa mga estudyante nag-eskwela dyan. Dahil mo na pwede itong mawara. Iyan ang pinagasabing intangible benefits, yung knowledge and wisdom na i-transfer na sa buhay as in utak kan mga nag-graduate dyan sa Pulangi Community College. Edukasyon and agrikultura. O, di ba? So iba kaan, naging ng maestra gayon o maestro. So iba kaan, iguana ning swine industry. Pareho ni Junapolis. Swine industry. Babuyan. Di ba? O, napapakinabangan na. Yan, kaya mapapasana all talaga na magkaigonin na community colleges pa ang ibang munisipios. Pero sa poon medyo masakit yan managata. Siyempre ang budget ka mapuong pa sana. Gabos baga, minapon sa zero. Yan, ining Pulangi Community College, haloy na, istabilisado na. You can just imagine 60 million ang savings, ano? Panahon ka ito managad ni Mayor Jess Salceda Senior Jun, ano? Yaw na yan na Pulangi Community College. Talagang idiniretso yan ni Alcalde Jess Salceda. So ama mo niya ni Mayor Adrian Salceda kam Pulangi Albay. Uy, Ate Vanji da palantabi yung yaon diyan sa tahian sa likod kan Divine. Ate Vanji, Buda si Ems. Good afternoon tabi sa Indo. Nasa linya, Ads Galero. Ads, what's happening? Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta, uminabot na sa 323 million pesos ang total na kantidad ng mga asistensyang naitao sa probinsya Candalbay bilang parte ka nagpapadagos na mayon response. Inian kinonfirmar sa DCGB News ni Office of the Civil Defense o OCD Bicol Information Officer Gremil Nas kung saan basado sa sendang monitoring asin mga report na isinumitirkan mga ahensya de gobyerno, pribadong grupo o organisasyon na uminabot na sa sobra 300 million pesos ang kantidad kan mga naresibing asistensya kan probinsya. 300 million pesos? Yes. Ano yan, so record kang depensa civil? Roger. Igaw man siguro gayon din mga padara na dahil pinaagi sa depensa civil pasiring digdig direkta sa Albay. Ano yan? Pig-synchronize ninda, over? Roger, inisip Pio kaya so mga nakaabot sa indang coordination man kang gobyerno probinsya kan Albay. Pero may nagkapirang mga LGU da kay at sa Pio sigud kay Nas na direktamente na nakaka-receive nin na nakapag-coordinate, nakaka-receive nin assistance and ang mga araw kayo ni pigahalat na nika. That's what I mean. Ano, yun, ikaw baga paano nin donors na minadirekta duman sa lokal na gobyerno na concerned, say for instance Kamalig, Daraga, or Santo Domingo, na day minaagi sa Defensa Civil or day minaagi sa Kapitolyo. Roger. So, ganyan, we leave it as it is. Gora, 300 million more or less. 323.3 million. Sige. So, iyan na sigun kay Nas, sabi niya, dakol talaga nagtaraopon kan mga nakalihi. So, primerong semana, iyan talaga daw si Pio, so talagang ruso. So, pagtao ka na mga donasyon, lalo na hindi mga cash assistance, na DSWD, mga food assistance man, kan manlain-lain na mga ahensya de gobyerno kung kaya yan ang inabutan na total na kantidad kan naresibikan mga albayano. We qualify tabian sa tibaan so nagdadarangog maglaom na kwarta sa naayan dai pa dyan so dai pig quantify so baga so doodles or what so kwarta sa na talaga yan. Ini si Pio, sabay na digdi so mga pagkaon tapos yung iba pang non-food items plus yung mga cash assistance. Biniriyo na. So, kantidad ka ito. Ngay, kantidad kan bagas na uli na kumpirang sako. So, pig padara, pig quantify ninda, pinagsurumada. Yes, pig sumada na ninda. Kasabay na dyan. So, cash talaga, cold cash. Cold cash. Halay ba nga sa Republika Galero.
2.5 billion US dollars. Oh, di ba? Yeah, okay. Republika Galero Yogun mo. Sige, sige. So, yan, sigun kay nasabi, Sir Pio, ang sa indang operasyon, panagos mo niyan, 24/7 man daw giraray ang Sendang Operation Center, na sigun sa iya, maski ngunyan na haros duwang bola nang nagdetenir na mga evacuee sa Manila and evacuation centers, may pag-iit man na giraray na nagtataonin mga donasyon and mas marahay man daw giraray na ma-audit o kaya mabilang yun na malista ninda kung karaan naglalaog na mga asistensya para masiguro man kan kada LGU na ini equally distributed. Sige. So itabi Sir Pio, ang informasyon man halili sa lawas, ang Skalero, DCGP. Salamatan sa istorya hali dyan sa luwas, 300 million more or less na kantidad. Bako yan yung bilog na cash talaga. Pinag-quantify na, pinag-monetize so value ka itong so noodle, so gata, so asukar, so sabon, gabos-gabos, pinag-lump up na sa araw ka na kantidad tabi. So nagluwas. Susog sa depensa civil. Dumang kita sa tercer distrito. Itakod asin ready niya tong linya. Kastuyang chief reporter kumpadreng Jimmy. Good afternoon, pare. Go ahead. Yes, salamat padi maray na hapon sa mga parantabay aldaw kan dispira kan kapistan kan Aroledio Basamsyon digdi sa Banoan kan Ginubatan. Gari man sana so dai sinuspender sa mga aktibidad tan tao ngonyan digdi talagang mantinido, grabe ang tao manggiraredig di sa sentro sa mga oras na inita. Kung matatandaan, anal daw ki kapistahan, tabi pa di pano yan ki, daw kan ka dispira, pano yan ki mga aktibidades in connection sa Longganis sa festival. Pero kinaran sila bagayan ka boss na mga aktibidad. Dahil nga ni kan abnormalidad kan na bulkang mayon, hindi ko pakita ki mga evacuees di sa Banoan kan Ginubatan. Ngunyan, sinaralidahan yan kan serbisyo karaban. Yan, serbisyo karaban, backup ni Congressman Joey Salceda. Yes. Medical, optical, dental, legal, agriculture, gabos-gabos na pangaipuhan na kan mga nasa barangay. Pinagsagibo yan digdi sa pamamayuman ni Mayor Chino Garcia. Nagpuon bagay ni sa Mauraro and nagkuro cluster sa mga barangay. Kasuba ko, digdi sa building 2, Ginubatan West Elementary School, so mga digdi man sa Aplanda barangays, ngunya na hapon sa Morms naman, so digdi na naman sa may palibot ng mga barangay kan Morms, San Francisco, Travisia, digdi naman kiniribo. Didagsa ka na recipientes kan serbisyo. Didagsa tabi pa di. Libre ka naman, konsulta ka, bulong, gabo, sige, igwan ini pinag-officer na serbisyo. Minadyan nga ni, gari binadyan mismo yata si Congressman Joey Duang aldaw. Na digding balik-balik so Congressman kan segundo distrito, Congressman Joey Salceda. Pero ngonya, dahil niya ito natunugan na nagpasiring digdi. And sa digdi naman sa sentro, tabi pa di, aktibidad ngunya na ba alas 5 mapuon prosesyon kan mga imahen kan mga santo-santa yan sa 44 mga barangays kan sarong taon iyo na igwa yan kan sarong taon kumpadreng Jimmy igwa yan incorporar na ini tabi pa di okay na at least sa mga nasa barangay 44 na mga barangay igwa bagayan kanya-kanyang patron and iyo yan ang pinag-adornohan man kan mga barangay and yarao na nag-aarabutan digdi sa compound kan simbahan and taw-taw dala 5 iyo ini ang makausak ki traffic taw-taw. Tama ka diyan kumpadreng Jimmy, takan sarong taon diyan ako inabutan in traffic Domingo ito. Hali ako sa sarong lugar duman sa Camarines Sur. Inabutan ako diyan, nagkawikaw kami nin Agi, unin na digdi baga patoo. Yan, harang di duman sa may chokes to go baga, so palaog duman. Sa Bukap, sa sa may merkado. Duman na kami nag-aragi ka ito. Yung itaw-taw, may experience naman yan. Kasango niya, nasa pagprepara, medyo mainit pa kaya saldang kan na aldaw. Mga alas 5 na ini, matulak tabi pa di. Okay, so yun yan, mataw-taw ko niyan digdi sa Ginubatan. Paguna mo, so dahil suspension kan mga aktibidades,
okay na marambungan tao digdi sa Banuan kan ginubatan sa mga oras na ini. And sa aga aldaw kan kapistahan tangon yan aldaw tabi ba igwa ki opisina normal klase pero sa aga suspendido ta in respeto man sa kapistahan kan Our Lady of Assumption tabi ba Yan, talaga na. Pero hindi ko ramdam dahil nagkukunyan si Alcalde Chino. Dahil nag-warning. Kasi busy kayo sa kwan, busy pa sa... Gari suspendido man yun pati so... Ay, dahil ito pwedeng suspendido ron. Pwedeng nagpalusag kayo. Yor, lang ya. Pasimple-simple ka, hindi ko ramdam. Sige di, kuhan dyan yung mahal na patron, Nuestra Señora de Asunción. Asunción, sige. Wala ba ako nagbabarita, tabi pa doon, ako sa may park, kuni baga sa may statwa ang babae ni Sampangan kan munisipyo? Iyo. Kuning mga nakapark na mga bihikulo, kutsi, manibaybang lunadan. Grabe ang takdak na mga abo. So, natural na. Kuhan na yan, iyo ta. Pasiring baga dyan, nagkuhan kayo, nagsip nga, kaya may nagusnos naman na daos-dos na gapo, baka suparos pasiring digdi, kaya mga mati o nan auto, papawasing sindakan Anyway, so yan tabi pa rin sa ito yung mga dagdag na informasyon, hali digdi sa Banuan kan ginubatan albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jimmy. Ayan, nagka-fiestahan sa aga, bisperas gunyan ka Nuestra Señora del Asunción, ginubatan mahal na patron tabi ha. Anong advice mo, June? Time check muna ha. Kumpadreng Jomar asin Joshua, time check muna kami. Inabot kita kan dapat na oras, ano? Then kamo ang priority pagkatapos kay ni dispatch kan mga hanap buhay 4:32. An oras hatod sa Indokang. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan proper diet as in exercise, uro aldaw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan proper diet as in exercise, uro aldaw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad?
Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco. Sa inutan sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Joey! Kuya na si Kong Joey. Kong Joey
salsera ang idolo kan masa. Dainang iba yung salsera, padagas ang paghatod nin serbisyo asin pagpadapa. Sa gabos na Albayano, Kay kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan. Papabakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EU 51TA number 013, series of 2023. Bicol Target. Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, June. Buwelta na kita sa programa Bicol Target. Yan. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Good afternoon. Go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga tarantabay. Sa dagdag na Bareta Alboruto, ini ang brand kan upgraded na mga handicraft products kan mga kababaihan sa upper barangays kan syudad kan Tabaco na susuportoran ngunyan kan lokal na gobyerno na mapromotir an sa indang mga produkto. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Crisalagman Luistro sa ginibong pagpahayag kasubago sa flag raising ceremony. Matapos na sa iyang sabihon na kanakaliyos na semana binisita niya ang Senado. Ang ani na paisihon na may plano siya na itong mga upgraded, mga pinatibay, pinagayon na mga produktong handicrafts, mga bag, kan mga nasa upper barangays, kan Tabaco, dadarahon niya sa Senado para ipahiling, as in ipabakal. Dai man nag-alboroto so mga senador duman sa planong darahon duman sa produktong alboroto, kundi welcome na welcome da kan mga senador. Yan ang alborotong welcome. Yan. Roger. Sige. Dahil lang kayo ni nakapag-schedule ni petsa 22 asin 24 kan bulan na ini, napagkasunduan kan mga senador asin kan lokal na gobyerno kan Tabaco na sa petsang iyan hakuton duman so kadakol-dakol na mga produktong bag na mga matitibay na. Dahil lang tasusog sa alkalde, paghali duman sa regular bagang bag na pinagigiribo kayo ng mga kababaihan sa palibot kan Bulkan Mayon na Makulang Tabaco, may parte na dyan ang malilipot. Pig upgrade din dito pinatibay, pinagayon sa kalidad, tinabangan pa kan sa grupo kan mga artist digdi sa Tabaco itong Tabakurit na pigkaganin mga disenyo. Binugtakanan na brand na Alboruto dahil sa Mayon Volcano na nag-Alboruto, dumaning dainadap ang pangaran, lalo pat ang nagiribo ka ini. So mga biktima kan pag-Alboruto kan Mayon ang unyan niyaon sa mga evacuation centers. And dahilan kan pag-upgrade ka ini, so dati ang presyo, maipapabakal lang unyan sa doble hanggang triple dahilan matindi na ang quality ka ini. Asin ang mga target na ka ini, bako na itong so mga low level, kundi mga high class na mga customer. Yan. Ipigkumpirmar kan alkalde na bali tulong mga negosyante digdi sa Primer Distrito, duwa sa Tabaco, sa Malilipot, ang sa indang Katabang. Ini mga negosyante ini Parimpio, yun ni so dating pigsusurplayan, kaya ini mga saradit na mga paragibon na mga bag, dati nang existido sinda nagpapatrabaho
dangan duman susupply, ini ang naging kapartner ngunya kan lokal na gobyerno kan tabako na ang mga produkto matapos na i-upgrade ang style consignment ang sistema itatao sa lokal na gobyerno kan tabako sa mga magayon na produkto sumabakal iyo sanaan babayadan Yan. ang dilensya kay di pade medyo halangkaw na so presyo sinabi ni Mayor na sa indang gagamiton para sa mga additional livelihood projects para sa mga kababaihan na yaon sa Pamitsan kan Bulkan Mayon. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali yan sa luwas. Iyan ang dapat mananggad yun bagang gibuhon Nyan, adaptaro na kan mga lokal na gobyerno lalo na siguro kan ining nagakapirang ayon sa gobyerno na minapromotir kan produkto nin sarong lugar na iduman sa market mismo. Bako lang duman sa mga display baga dyon sa mga trade fair although it helps a lot iba man girara itong suan madaraduman mananggad. Say for instance, ining pigigibo ni o kaya gigibuhon ni Alkalde Crisel Lagman Luistro kan Tabaco City na siya mismo manginutan idadara niya ima-market niya su produkto duman sa Senado. Ining Alboruto yan an sa indang moniker kaya ng apod taan mga nagiribo kan mga bags na di kalidad na pang high end na high quality iyan na biktima kan so mga nasa evacuation centers. So bagayon po yan ipromoter duman darahon duman plus syempre iguning aggressive na online support yan da ita matatawadan ang power of online information ngunyan tabi kaipuhan igwa pa rin kasabay na physical na pagpasiring naman pagdara kang produkto. Iko-consign itong sugigibuhon o kaya pinagigibuhin ng mga dekalidad na bags kan evacuees sa city government. Kumbaga ititiwala consignment sumabakal yan okay yan. Ege saro pang report kay Joshua Bino Mahale 14 o kaya 14 na lang bago mag-alas 5. Joshua, good afternoon. Yes, good afternoon Sir Pio, good afternoon sa mga paraantabay. So dagdag pang bareta ngunya na formal nang nabuksan ang pagpuon kan Brigada Eskwela 2023 na mapuon ngunyan Agosto 14 sundo 19. Duro-diretso naman ang preparasyon kan Department of Education o DepEd Bicol para sa paparaning burukasan kan klase sa Agosto 29. Mientras tanto Sir Pio, madali na ang pagbabalik klase alagad padagos pa ang pag-aburido kan Bulkan Mayon na nasa alert level 3 pa sa Gudngunyan. Kung kaya nasa nagkapirang evacuation centers na ngunyan ang mga apektadong residentes. Saro ng apektado ligdi iyon pag-eskwela kan mga kaakian. Pakusa na itong mga estudyanteng nasa laog kan danger zone. Kundi pati na itong mga nasa luwas kan danger zone alagad ang eskwela ninda pinagagamit bilang evacuation centers. Sa naging pakikipaghuron kan BCGB News kay DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, blended mode of learning ang i-adaptar para sa mga apektado kan Bulkan Mayon. Itong mga main occupants sa PIO kan eskwelahan face-to-face ang klase pagkaaga as in modular learning pag-abot sa hapon tanganin ng matawan manindalan ang mga evacuees kung sa sindaman modular man ang pagkaaga face-to-face ang pagkahapon. Medyo difficile ang sin na bagay para sa mga estudyante. Alaga day man pwedeng mapundo ang pag-aadal kan mga kaakian. Dahil ta susug nga ni baga Sir Pio kay to sa pahayag ni Vice President asin na Education Secretary Sara Duterte Carpio. Sa tao kay ning pag-aaburido kan Bulkan Mayon dapat magpadagos asin day maapektaran ni maray ang pag-eskwela kan mga aki. Mientras na sa ibong kaini, itong mga daymon apektado kan na aburido kan Bulkan Mayon, balik naman ini sa face-to-face classes sa Agosto 29, presenting taon 2023. At least nakalatag yung contingency measure niya to in relasyon dyan sa pagburukasan kang klase. Taigo baga mananggad, duwa yan na klase na apektado kan Bulkan,
so eskwelahan na nasa laog kan danger zone and so eskwelahan na ginamit kan mga nag-evacuar hali sa danger zone. Tama ka dyan na Sir Pio, Roger. So, igwaning contingency ng nakalatag. By the way, tabi Joshua, one of these days or siguro soonest, baka lamang makakuha kita ng informasyon kung dai pa, para doon may ignorance, ano, manungod duman sa hinali na baga, so K-12, K-10 na sana. Yan. Gabos, dakol ang naghapot sa tuya, kung ano ang sistema kaan, kung bako ng 12 years, or 10 years sa so pag-eskwela gayod at iyan na hinali na baga ni Secretary Duterte K-10 na sana bako ng K-12 so ini siya na explanation duman gari igo ning mga subjects na hinali tapos pag abot sa araw kaning year level igo ning idadagdag pa yata pero mas magayon na makakuha kitang informasyon diyan sa DepEd Bicol kung igwa na sindaning na i-download man sa Indana. So, IRR kumbaga kayan, kung ano man agad ang gusto sabihin na kaan, kung dai na so dagdag bagang kumpirang toon sa pag-eskwela or igwa lang ning hinaling mga subjects sa kada level. Roger, pag-isip ta, igor niya ta kumbako kay RD Gilbert sa dito, kay Madam Mesa Romani. Yun, day pa man kita nakakuha ning kuan ka na, no, ning explanation o kaya pahayag hali sa DepEd Bicol, ano? Dahil patabi siya and maski sinda dahil pa man kung formal na informasyon na pagpalawas sa publiko. Oo. And the information, no less than, was done by the Secretary sa sarong news conference. Masarusunan pa ibaba sa mga regions. Tada ko lang naghapot ng mga maguro. Ano ba? Hindi dahil na pirangon yan ang pag-eskwela. Ang pag-eskwela, pon kinder hanggang pirang taon, hanggang grade 12 yan, Sir Pio. Yeah, bako pala na 12 taon. Hanggang grade 12, ano? Pardon, nasala kita kasubago. Ano ba, kung hanggang grade 12 ba o hanggang grade 10 na sana? Takay to 10 na sana bagang gamit ninda. Yan ang maaraman niya to. Sige. Roger, to that, Sir Pio. Sa mga maabot na aldaw. Sige. Alright, hali digdi sa lawas, Joshua Pino, DCGB. Salamat man, Joshua, sa istorya. Hali dyan sa DepEd. Iyon saro sa tema ko na niya itong pinag-preparan kasubagong aga, no? Pero gulpian ko niyan, series. Dahil bale, maski sa na programa po ha, dahil kita nag-claim ning kung sa programa ta sana dapat ilaog, no? What? Kung saan makalaog dapat na programa. Yun ang concern na yun Ta K-10 na sana baga. Si Presidente, si Vice Presidente Sara Duterte, concurrent DepEd Secretary, nag-anunsyar kaan na K-10 na sana. Yan. Pero duman sa graphical presentation, igo ni mga certain levels na may pinag-infuse na kunyan na subjects o hinali na subjects. Di ba yun? Iyon na nga yan. Igwa ka ngunyan ni existido na grade 11 and grade 12. Ano yan mga harikaan? Kung paano? And magayon na maihapota yan sa DepEd managad, Igwa ngunyan ni existido na grade 11, grade 12, tabi Joshua. Baka makuhan kita, any idea kung paano yan managad, ha? Makralasin na baga. Any idea. Nuarin yan magiging efektibo. Ngunyan bang school year mapuon? Mga naka-enroll na grade 11 o na grade 12 pang ipapadagos pa ba or what? Sige, kadakul pa na mga dapat na maisiyan niya to manungod sa bagay na yun. Mas isa na programa tabi Joshua, ha? And kung maswertehan, dumasa sa tuyang programa kung pwede, or mas isa na programa, importante makapaabot kita ning pagpapaliwanag kan sa publiko because ang interpretasyon kan sa tuya na common people, lay people sa bareta na ito, dahil na ning grade 12, takay to 10 sa nangani. Yan ang sa tuyang layman's interpretation. Pero subject po yan sa confirmation kung ano man ang gadaan manungod sa bagay na yan. Hali dyan mismo sa DepEd Bicol. Pwede na June? Okay, pwede na kaya. Di paano lamang ka yan? Salamat kan sa inupaginan nyo kasi mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat